Alhamdulillahi rabbil alamin. Naata muruŋ ka naa kacaa n na annabiyomoolu la ɲaatonkoo la kuwo to miŋ si ke Ibrahim ti. Ibrahim le ke annabiyomoolu la ɲaatonkoo ti, miŋ mu n na daliiloo ti wo to, wo le mu daafeŋolu bee fisamantee, Ala ye wo le yaamari ko a si yaakaari Ibrahima la, a si Ibrahima la siloo nooma. Woto Ibrahim a la kacaa, a mu kacaa le ti miŋ ye a loŋ a konoo be fara la baake, a konoo be fanu la baake. Wo kono fanoo ɲiŋ, a maŋ daŋ doroŋ ko Ala ye a kii le ko ɲiŋ annabiyomu koteŋolu a ye i kii ɲaamiŋ, bari a la kuwo tambita annabiyomu jamaa la, ɲiŋ kamma a la loodulaa a ye miŋ taa ka moolu karandi baluwo to, annabiyomu jamaa maŋ wo loodulaa siifaa taa. Ko ŋa a je ɲaamiŋ annabiyomoolu minnu naata janniŋ ate Ibrahim bi naa la, kuwolu be kaaɲandiŋ wolu fee ɲaamiŋ, kiilaariyaa diita i la wo le ɲaama, anduŋ i ye dantee fanaŋ wo le ɲaama. Bari Ibrahima la tumoo, a ye a tinna, wo tumoo ye a tara yiriwaa keta baake le. Woto fo a la kiilaariyaa yiriwaa ye tara jee, anduŋ a la kiilaariyaa ye duŋ moolu la baluwo a karoo muumee bee la, a te daŋ na ɲiŋ na doroŋ ko i ye sali walla i ye suŋ, walla i ye Ala batu, bari hani i la baluu koteŋolu i ɲanta i taamandi la ɲaamiŋ, Ibrahim fo a la kiilaariyaa ye wo taa baawo moolu siyaata baake le. Woto Ibrahim, janniŋ m bi taa la daa wo daa, n si foloo ɲiŋ na Ala ye, ŋa a muruŋ Alqur'aanoo kaŋ, Ala ye miŋ ne fo a la kuwo to. Alqur'aanoo, ate le mu kitaaboo ti miŋ niŋ n lafita kacaa diimaa la tooɲaayaariŋo faniyaa te miŋ to, n ɲanta muruŋ na ate le kaŋ. Niŋ n lafita n na baaroolu loŋ na betemaa niŋ jawumaa, n ɲanta muruŋ na ate le kaŋ, ate le ka wolu yitandi n na. Woto hani bii ŋa muruŋ Alqur'aanoo kaŋ, Ala ye miŋ ne fo Ibrahim la kuwo to. Ibrahim, Ala ye kuma kiliŋ fo jee a ko, ولقد آتينا إبراهيم رشده. Nte Ala le ye Ibrahima la hakkiloo dii a la, ŋa a la kandoo dii a la, من قبل, kabiriŋ nuŋ, وكنا به عالمين, anduŋ nte Ala keta lonnaa baa le ti Ibrahima kunto. Woto Ibrahim kabiriŋ a dindiŋo, kabiriŋ Ala ye a kii, kabiriŋ Ala ye a dadaa, a ye a niŋ a hakkiloolu dadaa, hakkiloo miŋ ye a loŋ ko a ye Ibrahim kanta le kabiriŋ tumoo miŋ na, a ye faranfansoo ke ka taa fo luŋo miŋ na Ala be a niyo taa la. Woto Ibrahim, a faamaa wo le mu jamaa ti, a faamaa wo le mu Taarih, walla i ka a fo miŋ ye ko Azar, ko Alqur'aanoo ka a yitandi ɲaamiŋ. Wo faamaa miŋ ti wo le mu Nahur, wo Nahur faamaa wo le mu Saruh, wo Saruh faamaa wo le mu Ragu, wo faamaa mu Falig, wo faamaa mu Abir, wo faamaa mu Shalih, wo faamaa mu Arfakhshad, ko ŋa a loŋ ɲaamiŋ, wo faamaa mu Sam, Sam faamaa mu Nuh le ti. A baamaa, fiilaarilaalu ye miŋ fo a la kuwo to, too fula ye wo le yitandi. Doolu ko a too mu Amila, doolu ko a too mu Buna, a baamaa too mu wo le ti. Bari Ibrahim, ko ŋa a loŋ ɲaamiŋ, Alqur'aanoo la diyaamoo kiilaariyaamoolu la karoo la, a maŋ ke ɲiŋ ti ka a fo i faalu niŋ i baalu mu jamaa le ti, moo ɲiimaalu le mu i ti, walla moo jawolu le mu i wo wuluulaalu ti. Bari miŋ mu Alqur'aanoo la diyaamoo ti, wo le mu ko ɲiŋ kiilaariyaamoolu i sotota le, anduŋ Ala ye miŋ fo i ye, i ye a taamandi le, wo le ye a tinna fisamanteyaa diita i la, i bota miŋ bala, wo maŋ a tinna fisamanteyaa diita i la. Woto Alqur'aanoo ye miŋ ne fo Ibrahim la kuwo to hani bii, Alqur'aanoo ye ɲiŋ ne yitandi a ko, ate Ala ye Ibrahim la kandoo dii a la le kabiriŋ nuŋ, anduŋ ate Ala ye Ibrahim loŋ ne. A ko, إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون. Ali i miira maŋ tumoo miŋ na Ibrahim loota, a ko a faamaa ye aniŋ a la moolu, miŋ ne mu ɲiŋ jalaŋolu ti ali ka loo, ali ka minnu batu? Miŋ ne mu i ti, miŋ ne ye a tinna ali be i batu la? قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. I ko a ye ko ntolu de, niŋ i ye a je m be ɲiŋ jalaŋolu batu la, ŋa n faamaalu tara i ka ɲiŋ jalaŋolu le batu. Wo le ye m bula i batoo la. A munta Ibrahima ye ɲininkaaroo ke, i ye a jaabi. A ko a faa ye aniŋ a la moolu, miŋ ne ye a tinna ali ka ɲiŋ jalaŋolu batu? I ko a ye ko ŋa a tara n faalu ka ɲiŋ jalaŋolu le batu. Wo le ye a tinna ntolu fanaŋ ka a batu. Ibrahim, niŋ i ye a je a ye ɲininkaaroo ke kabiriŋ ɲiŋ dinkiraa to, Ala ka miŋ yitandi n na biriŋ a foloo to, wo le mu ko Ibrahim kandoo diita a la le biriŋ. Kaatu a ye a je le ko ɲiŋ jalaŋolu maŋ ke feŋ ti miŋ ɲanta ka batu, woto miŋ ne ye a tinna ate faa aniŋ moo koteŋolu ka a batu. Bari Ibrahim, niŋ n murunta a la dindiŋyaa kaŋ, a wuluulaa, ko ŋa a fo ɲaamiŋ Taarih, wo lemu Azar, a keta moo le ti miŋ ye a loŋ, a wuluuta moolu le kono, minnu la haajoo maŋ ke feŋ ti fo ka jalaŋolu batu. Wo jalaŋolu, i ye minnu londi, i ka i batu, i ka naa muruntunkuŋ, looloo worowuloolu, i ka i batu. I ka tiloo batu, i ka karoo batu, ɲiŋ looloo koteŋolu fanaŋ minnu laata ɲinnu kaŋ, i ka wolu fanaŋ muumee bee batu. Ibrahim faamaa wuluuta wo moolu le kono, a ye Ibrahim fanaŋ wuluu wo le kono, anduŋ a ye Ibrahim baadiŋ doolu fanaŋ wuluu wo le kono. Ibrahim mu a diŋo le ti, Nahor fanaŋ mu a diŋo ti, aniŋ Haran, wo fanaŋ mu a diŋo le ti. A ka muluŋ ko ɲiŋ moo saboolu, fiilaarilaalu la yitandiroo to, wolu mu Ibrahim baadiŋolu le ti. Ɲiŋ Haran, wo le ye Lut wuluu. Niŋ ŋa ali hakkiloo bulandi hani bii, Azar dinkeelu, wo lemu Ibrahim ti, aniŋ Nahor, aniŋ Haran. Haran fanaŋ wo naata diŋo wuluu i ka a fo miŋ ye ko Lut. Ibrahim ye ɲiŋ yitandi a la kissatoo to ko, Haran ɲiŋ miŋ mu Lutu faamaa ti, ate faata le janniŋ i faamaa faŋo be faa la. Wo lemu a faata i faa la baluwo kono le. Ibrahim aniŋ Nahor, wolu doolu le baluuta i faamaa la faa koolaa. Ibrahim la kissatoo to, fiilaarilaalu ye fiilaari jamaalu le ke jee. I ye ɲiŋ yitandi ko a wo dindimmaa kabiriŋ tumoo miŋ na a faamaa naa bota, aniŋ a la dimbaayaa muumee bee bota ardul Kaldaniyin, kabiriŋ a bota Kaldaninkoolu la bankoo kaŋ, a taata Kanaan, a be siiriŋ, a be wo jalambatoo kaŋ, a faamaa, i be wo jalambatoo kaŋ, i be i la baaroolu topatoo kaŋ, looloolu be batu la aniŋ tiloo niŋ karoo. I ko Ibrahima wo dindimmaa, a nene ye a baamaa ɲininkaa ka a fo a ye ko, m baa, muŋ na jamaa le taa mu ite ti? A baa ko a ye ko i faamaa. A ko a ye jamaa le taa mu i faamaa ti, jamaa le taa mu m faamaa ti? A ko a ye ko n na Ala, wo lemu i la mansakee, doolu ko Namrud, doolu ko mansa koteŋ. Wo le taa mu a ti. Ibrahima ye a baamaa ɲininkaa hani bii, muŋ na jamaa le taa mu wo faŋo ti? A baamaa ko a ye ko kana ɲiŋ kumoo fo, kaatu niŋ i faamaa ye ɲiŋ moyi, a be kamfaa la i kamma le, niŋ i maŋ i loo a be i yankankati la le faŋo. Wo ɲaama, dindiŋo ɲiŋ keebaayaata domandiŋ miŋ na, a naata a faamaa la topotooroo kono ko dinkee ŋa a loŋ ɲaamiŋ. Faa ɲiŋ, i ko a la dookuwo miŋ ti, a sutiyaata mansakee ɲiŋ na le, a naata muruŋ ate le ka jalaŋolu fanaŋ dadaa moolu ye, a ka i dii moolu la. Doolu ye a yitandi ko a ka Ibrahim faŋo dindimmaa bula, ko a ye taa ka taa wo jalaŋolu samba moolu la bendulaalu to, ɲiŋ kamma a se i waafu. Ibrahim la fiiroo ɲiŋ bi ka taa, baawo i ko kabiriŋ a wo dindiŋ, a ka a fo moolu ye le ko jamaa le be feŋ saŋ na miŋ be i toora la, anduŋ a te i nafaa la. Ibrahim, a tuta ɲiŋ ne ɲaama hani fo a fondinkeyaata, Ala ye semboo dii a la, a ye kuniŋo dii a la, a ye a hakkiloo kamalindi. A faamaa naata a futundi musu la miŋ ye a loŋ ko i ka a fo le ko Sara. Wo Sara, wo fanaŋ, wo mu Lut baari musu le ti i la wuluwo to. Nahor miŋ mu Ibrahim kotoo ti walla doo, wo naata Lut baari musu doo futuu, i ka a fo miŋ ye ko Malika. Kabiriŋ tumoo miŋ na i niŋ i faamaa bota Kaldaniyinolu la bankoo kaŋ, i taata Kanaaniyinolu la bankoo kaŋ, wo le mu bii daamiŋ sutiyaata Palestine la, daamiŋ sutiyaata Baytul Maqdis la. Doolu duŋ ko Ibrahim niŋ a la wuluulaalu, i bee la baluwo ye a ke Sham, ye a ke Babil. Wo le mu bii dinkiraa miŋ ye a loŋ n si a fo noo a ye ko Iraq aniŋ Suriya wolu maafaŋo la. A la moolu, ko ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ, i ka jalaŋolu le batu, ka looloolu batu. Ɲiŋ looloolu, wolu le mu i la aloolu ti, i ka i kidimandi, ka i buuɲaa, saŋ wo saŋ, waati ka tara jee, tiloolu ka tara jee, miŋ ye a loŋ, i ka wo tiloolu niŋ wo waatoolu kerekere ɲiŋ jalaŋolu doolu buuɲaa ye. Ɲiŋ jalaŋolu doolu, minnu be ko ɲiŋ looloolu, Ibrahima ye a je ko i maŋ ɲaŋ ka batu. Wo ye a tinna, n be muruŋ na hani bii Alqur'aanoo kaŋ, ŋa a jiibee, Alqur'aanoo ye miŋ ne fo, tumoo miŋ na Ibrahim niŋ a la ɲiŋ moolu, i be ɲiŋ jalaŋolu la kuwo kacaa la. Ibrahim Ala ko ɲaadii? قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين. A ko i ye ko n kalita ko alitolu moolu, alitolu miŋ mu n faa ti, ali mu n doolu ti, ali mu n kotoolu ti, ali mu n baadiŋolu ti. Ali si ɲiŋ loŋ ko alitolu niŋ ali la moo foloolu, i bee be filibanteeyaa le kono miŋ ye a loŋ ko a be bankeeriŋ. Baawo a ye i ɲininkaa le ko, muŋ na ali ka ɲinnu miŋ batu, ali ka i batu muŋ ne kamma? I ko a ye ko ŋa n faamaalu tara i ka i batu, wo le ye a tinna n ka i batu. A ko i ye ko muŋ na alitolu woto, ali niŋ ali faamaalu, ali bee be filoo le kono, filoo miŋ ye a loŋ ko a be bankeeriŋ baake. Kabiriŋ a ye ɲiŋ fo a la moolu ye, قالوا أجئتنا بالحق. I ko a ye ko Ibrahim, i ka ɲiŋ miŋ fo n ye, i be tooɲaa le la baa? I be tooɲaa le la baa? أم أنت من اللاعبين. Walla duŋ fo i be tuluŋo le la? Ka a fo ntolu ye ko alitolu niŋ ali faamaalu tariŋ batoo miŋ kaŋ, a bee filibanteeyaa batoo le mu, filibanteeyaa bankeeriŋo le mu. I ka miŋ fo n ye teŋ duŋ, tuluŋo loŋ baa fo i be soobeyaa le la? قال بل ربكم رب السماوات والأرض. A ko i ye ko ali wo kumoo bula, ali ye a tu jee. Maarii maŋ tara ali la, sembe maŋ tara keeriŋ, miŋ si ke noo Ala ti, miŋ maŋ ke saŋolu niŋ bankoo daalaa mansoo ti. Mansoo miŋ ye saŋolu niŋ bankoo daa, wo le mu Ala ti, ali ɲanta ka miŋ batu. A maŋ ke ɲiŋ looloolu ti, a maŋ ke ɲiŋ jalaŋolu ti. Ibrahim ye a la diyaamoo tambindi hani bii, a ko, الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين. A ko i ye ko ŋa n kali ko miŋ mu ali la Ala ti, wo le mu wo mansoo ti miŋ ye saŋolu niŋ bankoo daa, anduŋ n si ɲiŋ yitandi ali la ko nte mu seedoo le ti wo la ko tooɲaa tooɲaa wo le mu Aloo ti miŋ ɲanta ka batu. Kabiriŋ a ye ɲiŋ fo, jalambatulaalu, miŋ si ke a faŋo wuluufaa ti, miŋ si ke a la moo koteŋolu ti, i muumee bee naata Ibrahim jiibee ɲaa koteŋ na. I ye a je ko saayiŋ de, Ibrahim a maŋ tara ntolu la kuwo to koteke. Baawo a faa miŋ faŋo mu jalambatulaa ti, a ye wo le faŋo la siloo waali, a maŋ daŋ wo to, a ko ntolu faa foloolu muumee bee faŋo be siloo miŋ kaŋ, a bee filita le. Ibrahim faamaa naata, a taata a faamaa kaŋ. Biriŋ a futata a faa la, a ko a faa ye ko, يا أبت, ite n faamaa, لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر. A ko a ye n faa, muŋ ne ye a tinna i si feŋ batu, feŋo miŋ buka moyiroo ke, a buka jeeroo ke? ولا يغني عنك شيئا, anduŋ a te feŋ wo feŋ nafaa la i ye. Ibrahim ye ɲiŋ ne yitandi a faamaa la, kaŋ na miŋ ye a loŋ ko a be sooneyaariŋ baake. A ko a ye ko n faa, kaŋ doo le naata n kaŋ, miŋ ye a loŋ ko wo maŋ futa ite la. N faa, Ala ye kanda le dii n na miŋ maŋ sii ite la. Wo to, i si n nooma, n si naa sila yitandi i la miŋ mu kandoo siloo ti. N faa, kana soŋ i ye Seyitaana batu, kana soŋ i ye Seyitaana nooma, hani fo neemalaa Mansoo ye nee yankankati. Ɲiŋ mu balafaa kuma baa le ti. Ala mu Mansoo le ti miŋ ye a loŋ ko neemalaa le mu daafeŋolu muumee bee ma. Wo to aniŋ a la wo neemoo muumee bee, muŋ ne ye a tinna n faa i si soŋ i ye Seyitaana nooma hani fo wo neemalaa Mansoo la yankankatoo ye ite maa? A ko a ye n faa, kana Seyitaana batu, kana soŋ nii ye laa i la, niyo miŋ ye a loŋ ko Seyitaana niyo le mu. I si naa bula, yankankati moolu kono. Ibrahim foloota a wuluulaa faŋo le. A ye siloo yitandi a la ɲiŋ ne ɲaama. A faa ko a ye ko, "أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟" A ko a ye, ite Ibrahim, fo ite duŋ, i nuto siyaata ka nte la jalaŋolu fili jee, n na aloolu miŋ ka i batu, i ye wolu fili jee, i kana i miira ko i ka naa Ala koteŋ ne fo n ɲe. "لئن لم تنته," niŋ i maŋ i foɲo feŋ na i ka miŋ fo n ɲe, "لأرجمنك," m be i muta la le ŋa i kuru la buŋ. Wo le mu ŋa i taa, ŋa moolu kili naŋ, i ye kutukadoo taa, i ye i buŋ fo i ye faa. "واهجرني مليا," a ko a ye ko bari i daa kuntuŋ na faŋ, bo n daa la, m maŋ lafi i la, i maŋ ke n diŋ ti bii, i maŋ ke n diŋ ti saama, niŋ i ye a tara sarati, i te soŋ na ka ntolu la aloolu minnu be batoo kaŋ ka wo batu. Kabiriŋ Ibrahim faamaa ye ɲiŋ fo a ye, Ibrahim ko a ye ko, "سلام عليك." A ko a ye ko, m be Ala daani la. A ko a ye ko, kiisoo be i ye. A la a fo kiisoo be i ye jaŋ, a maŋ a fo ko kiisoo miŋ ye a loŋ ko a si moo bondi yankankatoo kono, duniyaa aniŋ laakira, a ye i samba arijanoo kono. Bari wo le mu a ka a yitandi a la ko, kiisoo le be nte niŋ ite teema, n te i kelendi la, n te i lipa la, n te i danka la, n te kuma jawu fo la i ye. Anduŋ Ala ye yaamaroo dii n na ɲiŋ ɲaama le Alkuraanoo kono ko, moolu miŋ ye a loŋ ko i maŋ paree ka n kelendi, i maŋ paree ka kuu jawu laa n kaŋ, ka n bayi n na diinoolu kono, n niŋ wolu kiisoo le ɲanta tara la n teema. Kiisoo le ɲanta tara la n teema, kontondiroo la karoo la wo, siiɲooyaa la karoo la wo, feŋ wo feŋ na karoo la wo. Maadaama kiisoo, Ala ye diinoo jindi ka a ke kiisa diinoo le ti. Ibrahim ye ɲiŋ fo a faa ye wo le ɲaama, a ye a daa kuntu a faa la. Aniŋ a faa be kuwo miŋ kaŋ, a ye wo fili jee, a naata a ɲaa tiliŋ Ala la, a ka Ala miŋ batu. Bari tumoo miŋ na a niŋ a la moolu diyaamuta ɲiŋ jalaŋolu la kuwo to, a ye ɲiŋ bambandi, a ko i ye ko, "وتالله لأكيدن لأصنامكم بعد ما